A hiam ngai leng maw. Pai ta khat hin ci. Kingah tai pai ta le kilawm. Ana khat hong dok ve maw. Hello, hello, hello. Kim ta khiam aw guai. ZDF lai pan nang muak ung ei. Hong lut masa peuhpeuh in na share ziahziah dih vo. Tuni pen nop cisak mahmah ni. ZDF live panin ah Valentine's Day kimuhkhopna, itna ngaihna vive za ding hi manin ah nuam huai mahmah hi, lawp huai mahmah hi maw. Tuni in ah ko tegel hiah Pu Thangpi tawh kei Mangsen in ah Pi Lulun zong den ciangin ah kong lut ding ci-in ah i vekin ah kimukhawm ngeingai ni. Pu Thangpi, la khawng hong dih a, tawmkhat hong lai dih a, ai kei leh kipan toto dih a. Kipan toto leng hi mai lo dih mah tawh, i hun zong hong cing hi ta i teh. Ai ve hi mite. Hong en na kuamah peuh in ah hehpihna tawh nong na share sak ngeingai nading un ah thum nuam hang ei. Tuni bel tangval om lo ding. Papite. Papite in thu gen ding hi mawk in ah. Love story khong mang gen vua le bang bel, sit mahmah ding ci ne. Laibu sim khong hi lo maw. Movie sung khong pan a copy hi lo. Real story khong hi lai ding hi guai. Dotna dawnna khong zong om lai ding, den ciangin ah. Tuate, live panin ah hong join nuam nam vua le zong maw. Den ciangin ah, Q&A, question and answer. Dotna le dawnna mate tua khong zong i neih nop le, live panin ah hong join nuam nam vua le zong, hong zasak leu cin, comment ah hong na gelh leu cin, Zoom ID le, password mate tua kipia in ah, den ciangin ah live ah kimukhawm ngeingai leng. Hih zong thu hoih khat om lai ei. 10 le, kei kiangah 15 bangin hong na en neih man un ah nakpi takin ah lungdam ei. Ngak lai pian leng mah tawh, leng khat. Hi. Hong na share sak ngeingai vo. Thuman pha tuamtuam, tunai thupiang deuhdeuh mate, tuamtuam khong zong a hun cuin ah, hun i ngah nung cuin ah den ciangin ah gen to lai ni. Dotnop khong na neih vua le maw, na na kiging khol vo. Tua hi, tua hi ci om tuan lo maw, dotnop bangbang. Tua pen na na kiging leute, den ciangin ah, pawlkhatte bel a sensitive lua cih dan khong mate, dawnhuai lo khong amah le tuate pen kidam kup zaw ni in ah. Ahi hangin ah dawnhuai le, genhuai nong dotnate uh amah le ko hi theih dan in ah mate, hong dawng ding hi ung cih zong tua kizasak nuam lai hang ei. Na share sak ziahziah vo guai. ZDF pen na kinak sep sawm mahmah ahih manin ah, pongman takin ah, kal khat in ah, kal nih ciangin ah khat vei ta mate, kha khat in ah nih vei bang, tawm peuhmah a tawm pen live tawh, kipho den leng cih ngimna kinei in ah, tua lo i sum i piakkhiatnate mate, tuate zong manpha takin a kizang ding hi cihte khawng zong pen a tungin a kigen khin ahih manin ah, muanhuai le lunglawphuai mahmah, kam le minam a dingin ah khantoh nading mate, bet sung, Kawlpau bang kawm le hangin ah bet sung phunphiu tuate yi ci ni maw. Naingan yi bek hi lo, political bek hi lo mate, naingan yi bek hi lo, hih, thu le la tuamtuam i nuntakna sungah mate a kisam ding ahi, a dang, lumu i ci mai ni maw, lumu i lam khawng ahi zongin ah, hih social lam tawh kisai ahi zongin ah tampi tak khantohna a bukim in ah khangto ding cih ngimna hi in ah, tuhun tawh kituak in ah mate, koici in ah khangto ding hiam, AI hun hi ta mawk in maw, tuhun pen in Gen Z hi in ah, i khangnote bang maw Generation Z hong hi kei ta in ah, Generation Z ci leng maw, a dingin i pau tawh Z ci ziuzeu leng in ah, tua hun khawng hi ta, tua tawh kituak in ah koici in ah i naupangte mate, i khangnote pattah thei ding a cih khawng ahi zong mate, tuamtuam ahi zongin ah, nau hi concern na, na lunghihmawhna uh maw, tuamtuam zong hong dong le uh cin i nuam mahmah ding hi cih tua zong zasak lai ngei. Dominic maw, comment khat hong sim pak ni ngei, makaite kong gen nop khat ah, tawmin Zomite kimuhkhop nadingah thautawite hong kihel thei kei leh bang a khiatna i tup i sawm tangtung ding a hiam cih khat maw? Ai ve tua zong Pu Thangpi na na ciamteh uh. Pen ciangin ah dawnna mate, ei kihokhopna maw? Tua zong gen ni. Hoih mahmah ei, topic hoih khat nei hang ei. Ina, a dangten zong dong lai vo, a tuamtuam maw? Anything ci phial zen pai ni maw? Tuni bang bel kingaih ni, kingaih ni bang ci gen ngai se, i pau ina Valentine ding pen. Ki-it kingaih ni ci phial zen dia, ei pau in bang maw? A Valentine's bang zang lo ding hi leng, a tua min lian bang a zang lo ding hi leng maw? Ki-it kingaih ni hi mawk ina tuni pen itna ngaihna tawh kisai ahi zong maw, tua lam tawh a kizawi tawn ahi zongin ah, tangvalte khawng ahi phial zongin e, koici in ah nungakte ka hopih diam a ci phial ahi zong ahi na. Nungakte na koici in ah pasalte hopih ding ka hi ua ci phial na hi zong maw, tua khat peuhpeuh ci ni. Tuak taktak in ah maw, tuni a pen bel open taka kimuhkhopna hi e guai. Zak nop mahmah ding hi. Kei bang zi ka neih zawh tun ka tanu bang kum 18 hong cing hi ta mawk in ah, ka zi neih zawh pen 19 ah kum 20 bang lut hong hi gimgam kei ta sam. Gimgam kei experience maw? Marriage experience 20 years cih gimgam di lo dia. Cih bang hi ta i cia tua sungah a vekpi in ah, i tel zong i tel kei zong ci mai ni maw? Tampi tak mah a kiphuto kum 20 experience kinei ahih ciangin ah, tulai khangthak a kiteng thakte na hi uh zong mate, in nupa ka cih khawng ahi zongin ah tuamtuam maw? Nau hi nong dot nop uh a mai zong, na gen nop khawng uh, tuni pen hih sung panin ah mate suakta ngiat ding. Na pen ei pian kemkem leng pen lauhuai peuhmah maw, tua pen i sungah thu khat pen kem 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 in ah tua sanga pen deihtak suahkhia ding mate mipi lakah, mipi lakah mai ni maw? Mi tam ei bek ahi lo. I theih dinga tua na genkhia leng pen tua pen pressure relief ci-in ah, kuka khawng dong a phitna om kei leh mate puak kham thei. Tua dan mah bangah tampi tak phatuam hi ci zong ken tua hong gen nuam hi. Tua hi ciangin ah, i lungsimah a om bangbang mate, gamvai ahi zong, i dan i lungsimah ci ni puak lah a i neih, ahih kei leh a om velval mate, tuate khawng pen mipi lakah i dot khiat tua dan a suak taktak a mate, question dong, dotna khawng dong in ah i cih khawng pen a hoih mahmah. Cidam nanga a hoih mahmah khat hi maw? Tua ahih manin ah suakta takin ah tuni pen live ah hun zang khawm ni. Lawmte tawm khat ngak lai ni maw? Tuni pen pawlkhat bang Valentine pai a buai kei uh hi ven tawh. Nupa lawm kingaite zong, nupa ahi zong mate tuamtuam party cih mah. Naupang noten bang Galentine ci se na. Naupang note bang, numei noten bang Galentine cih khawng nei se uh na, amau zong a lawm ngaih nei bek hi nai lo na, amau le amau lawm ta teng mate tua dan khawng a, pawi khawng party khawng bawl ngeingai om maw? Tua ahih manin ah tuni pen suakta takin ah nop ci takin ah hun zang ziahziah ni. Biak Thang Zomi in ah IZPC ah mipite meeting a kah thei uh tam ci. Ken ciangin ah kidawng to ni maw? A tungah zong Dominic in zong khat dotna nei khin maw? Thautawite hong kihel kei leh Bang hiam, i pawi, bang i peace conference mate, a thupitna ahih kei leh, a hang maw, i bawlna a hang man a nei diam maw? Ka laisai Pi Liu Lun zong lut tai siuseu bek a, ka laisai nungak lai mahmah bang mawk bek cia. Lawmte nong mu le bel tuni Valentine card hong khak ngeingai nuam mawk in cia nang bel. Na aw ki-mute a ia. Aw. Itna ngaihna khat gen ngen le ta kilawm ei, na aw ki-mute lai le kilawm. Microphone ha. Kei za lo ka hiam bel thei lo maw. En khong ciang la khong sa lai le te hoih di bo. Love song khong ci-in ah, nidang, pianthak ci ci ding maw, khanlawh ci lai khong bang mate i Zogam bangah tu ciangciang khong dong i phial le a love song khong dong siaten a khak mahmah pawlkhat om bel mate. Love song sa lo ding, ngai lo ding cih khong maw. Tuamtuam om in tuate khong dong ei hi muhna tek dong gen thei ei. A kisam mah hiam maw tawh, a love song khong dong cih khong. A tuamtuam. Na share sak ziahziah vo guai. Na tulai bel buaina ei buai tek tawh mate ei pawi vai ei zongin ah ei personal innkuan vai ei zongin ah, pawi tuamtuam tawh ei hun tek kizang pian in ah live a zong mi tua zah pian ah kitam khol lo maw. Ahi zongin ah i dan a i kimuh khop ciangin ah, thumanpha khat teitei mate i ngah theih nading tua pen thupi peuhmah. Tua ahih manin ah ei zong makaite zong hanciam takin ah, hun tampi mah pia a, preparation hong na bawl hi ung cih zong maw hong theisak nuam lai ung ei. A kizata hiam lo thei kha ngei pu mah. A lai sai. Hoih seuseu mahmah ei. Kah pasik mahmah bang ei, puak selsel. Lungdam hang ei, kimu lo sawn mah ei. Nang e le kidong le hang, na zi bang pia na hia le tuni Valentine's Day maw? Piak thei khempeuh na piang ei. A ci bia ze. Bia ze. Huam tak ei maw tawh. Tua bel uang lo pia nei. I ma su kong san leng hoih in teh. Ei mite vai a cih gut dan a maw. Hong ngai kei kong cih kei nak leh. Hong ngai lai kai ve. A cih ziau dan maw. Nupa seminar khong ah hong ngai ing, I love you khong kici ding cih Mangkangte hi, bang a midangte na amau tua dan gengen in ah. Ei mite a pen a tua sese kul ding maw, ngai keng ka cih kei nak leh tua basiah siang ngai kai lel ke. Ci ziau dan. U Thangpi ne le bang pia na hi uh hiam maw? Tuni Zomi pasalte maw, tawm khat i sit bawl kei leh a thu a thei in pia taktak vel lo e, a tamzaw maw, a taktak a Zomi sitte pawlkhatte bel tawm khat bel na khangto zaw deuh in a pia thei thei ta zong om. U Thangpi sit khia dih ni ei tuni. Mah, tuni Valentine Day ni, itna kilah deuh ni ciang, Pasian mahmah in zong amah itna hong lakkhia masa e maw. Ina, nupa kal mah itna mah kilak ina bang ci dei a, a thak, kithak suahsak e. Pa khong mah kipia le hang tua leh, neng khat refresh i hih ngei loh ciang ei maw. Khat, nang hi leh. Tua, na khat, i summit i neih lai-a pak hong kipiak cil khawng dan a maw, kei a bang zong. Ciamui gen maw khang ina. En, ko bel, inn sung a tua dan a special khat a ka hih khat bel om sam maw, traditional a. Naupangte zong, amau siate khawng zong pia den khawng ciang den ciang zong gen nin maw. Valentine Day tawh kisai. En sang lam bang a zong naupang ta ding a limtak a, sang sia ta ding a hihsak cih khawng maw. En tua bel om tradition khat a maw. Hoih e, tua le na cang, na khangto zaw deuh uh ci. A tam zaw bel, khangtona om zaw deuh hi. A hiangin bel, a pia lo bel kitam zaw ngel in teh Zomi papite maw. Zite lamet loh pi khat khawng pia leu teh ko bel na nuam khinkhian ding e cih dan maw. Cih dan hi e. Ven, a thu a bel ei sungah i zat pen hong sawt nai lo bilbel suak kik e. Ahi Valentine khawng bang maw. I ngeina tawh tuat le. In hih kam khangto khawng i tun ciang i zam mun kimu mun zaw deuh, khuapi sung khawng i om zaw deuh ciang cih hi in. Tua hi kei leh i khamtung peuhmah singpuak lo puak, lo kho singpuak laitak a Valentine ta dih ding a cih pen i tamzat i lian lo mawk ahih ciang maw. Tua khat zong om in, ahi hang bel tampi tak ei Zomi sungah i itna bang ci dia, negotiate ci ding maw, zawzena maw, itna kilamzia pen tampi tak i khangto mahmah in mun kei bang maw. Valentine's Day bekbek cihna, tua leh sau vei lo a Zomi Nam Ni zong tung ding ahi na. Hi ven. Tua zong tawm khat ong malep dih o, Pu Mang Sen, no Tulsa lama ten na thupi bawl sawm zo uh hiam cih khat maw, mipite theih dingin zong. Ko kiangah tun ko bel a ni mah a bawl den maw? Oh, hi maw? He, 20 ni. Bang ni, bang ni tawh kituak ta leh. February 20 ni mah bawl lian. A lai sa, ei na sia, ei na sia, ei tua khat pen ko na zang bilbel in a lung uh nuam ci ding maw. In, a yang bel mun dang a te a di bel nasep khawng tawh i ciang a lem lohna tawh a bawl ngeingai bel hi na, a yang ko bel tua 20 ni mah na zang ung ci tua patna na maw. In, zinmang dingin ah tutung pen Pu Reverend Doctor Pum Za Thang Tawmbing maw. Amah zong Tulsa om ahih ciangin, in ah amah zong a kum khawng zong tam ta, in nidang khawng ciang zong hih dan in ah mipi lak khawng mate, hong dingding nuam nawn khol kei leh, hong dingding zo nawn khol kei leh ci-in ah, am bawl in ah, amah zinmang dingin ah na sam ung ei, aman zong hong lunglut in ah, hong kihel mah ni ngei ci ciangin tua amah tawh a zang khawm ding hi ung ei. Thupi uh ci ei. Pawlkhat ten tuni bawl khin ta mate US a bang. A lawp deuh sawk ve maw? Tulsa te bel na sia uh ci ei. A ni lian mah a bawl tinten neu te maw, na sia lua ei. Zomi Innkuan mah in makai maw, tua ahih kei leh Zomi Nam Ni pen a bawl ding tattat committee phoih nei vua koi ci dan? Aw, tua dan om tuan kei ko ba Zomi Nam Ni pen, hih Zomi vai khempeuh pen Zomi Innkuan bek mah in ah len. Aw, in vaihawm khawm in ah, pawlpi khempeuh zong kihel, sum le pai khawng zong huhna kingen in ah, tun zong kipia ziahziah pawlpi khempeuh in ah, kipia tek, tua ciangin ah, khua kipawlna khempeuh in zong maw. A neuneu khua kipawlna ci ni maw. Tua khempeuh in zong hong piapia tek, den khawng deuh, den deuh mah khawng ah zong hong message khakkhat khawng om lai. In ah, ci dan a ma pang khawm hi ung ei ko kiangah. A lai sai. Thupi uh ci ei, thupi uh ci ei tua bel. A ni mah, lian mah, a ngim tiuteu mah. A sawm thei tek dingin zong i hanthawn nuam lai a ngei tua zong maw. A February 20 ni lian mah in ah bawl thei leng. Pu Thangpi te e, mai 7 maw? Paul Len te dan. Ko kiangah, 7 ni tak lam. Ko naupangte bang lam a sin kei uh hi. A lam sin cilna, Zo lam sin cilna uh hi na nuamsa uh. En amau a lawm le gual zong hong nei tuam uh suak uh maw. Naupangte kimuh khopna. Zo lam la sin kha. Ci hi na. Thupi. Makaite gel, makaite gel siam in ah tua tak teng a thupi sa mahmah ing ei. Zomi Innkuan makaite maw. Ai le guai, hun hong pai toto ai te kipan mai dia. Kipan ni, kipan pan sa bel hi sa mang in ah. I hun, i gelna tungtawn dan in ah mate. En, thu um mite i te thungetna tawh kipan in ah mate. Thungetna mah tawh khak leng ci. Tua lunggulh ih manin ah ken thu ngen ziau ning aw, thungetna panna dingin ah. Ina tuma bang liang ka biak uh Pa Pasian aw, tuni in ah hih bangin ah ZDFI, Zogam Development Foundation Institute kipawlna tawh ka mipihte uh koici in ah lamto ding a, koici in ah khangto thei ding a, koici leng kipumkhat ding a cih ngimna tampi tak tawh Topa ka kipatkhiat uh ahi. ZDFI Live tuni in ah mipi tawh kimuhna khat vei nei kik thei dingin ah hun hoih hun pha nong pia ka lung uh a dam hi. Hih ka hun sungte uh ah Topa nangman nong thupha hong pia inla, ka gente uh, ka kikupte uh mipi a dingin ah khantohna le gam le minam a dingin ah a hoih khat, mi khat limlim tungah ahi zongin ah ka ngah theih ciat nading un ah Topa a manpha hun teng suaksak ta in. A patna panin ah tawp dong nong ompih a nong kithuahpih ding te in ah Jesu min tawh thu ngen in kia pung Topa Pasian aw. Amen. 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 Ai ve le guai, ong en kuamah peuh nakpi takin ah lungdam hang, comment te zong den ai gelh dan mah in ah, den ai gen sa mah bangin ah ong gelh to un la, ong na zom toto le uh cin maw, den ciangin ah dotna le dawnna te zong nei nuam i hih manin ah, tua khit banah mipi ong en sung panin ah hih live ah ong join nuam na om ua le zong, tua pen suakta takin ah tuni pen ki-join thei. Tua ahih manin ah comment ah ong gelh le uh teh, ko ya a link mate, Zoom link khak ding hi ung cih tua zong tangko nuam ing ei. In, tuni pen den ciangin ah Pu Thangpi in ah aman ah Valentine Day tawh kisai maw taw, koici dan hiam cih tua ama kiang panin ah genna zong special in ah ngai lai ni in ah, tua mah in ah Pi Lulun, nang ong pan inla, lady first ti mawk a cia tuni pen, a diak phadiak in ah maw. Okay. Nang na gen nop ama le ong zom dih o. Khut pen na tawh muang ngeingai dih ni guai. Chom, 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 chom. Okay. Valentine's tawh kisai maw? Hei, tua i zong na he, tua lam tua maw. Valentine's tawh kisai bel i nuntakna sungah a thupi pen hi ei mate, ki-it leng nuam, i kimuhdah ciangin ah nuam het lo ahi teh ki-it diamdiam zawh nading tua pen, kei ngai, kei bel Pasian kiang pan hi mah, hi pahpah maw. Itna pen Pasian a hi maw, kei teh tua Pasian nei masa tek le hang, i ki-it zawh nadingin ah khat le khat kiniamkhiat zong kul sek e maw. Kiphasak lo leng khat i khat tawh kilem thei lo ding i ciangin ah kiniamkhiat tekin ahi le hang, i kiphasak luat le min koi dan a ong it thei ding, en e mi koi dan a it thei ding mate. Hih itna i nupa kal ah hi ta zongin ah, i tate sungah hi ta zongin ah, i zat theih nadingin ah kei cih bekbak sangin ah mite tawh itna i hawmkhop theih, i zekkhop theih nadingin ah, bangci ding a, i kimangngilh bawl zawh pawlkhat, a beisa a i mangngilh zawh loh zong pawlkhat i kimangngilh sak zong kul ding a mate. Tua khit ciangin ah mailam ah i hoih semsem nadingin ah i ngaihsutna a thak a i puahphat zel zong kisam mate. Tua hi kei le hih itna khawng zong ong bei thei ahi ciang, i hehna teng masuansuan le hang zong pen ki-itna kilemna om thei mahmah lo ding maw. Tua hi ciangin ah nungak le tangvalte lai bang, nungak lai tangval lai bang hi le hang, khat la heh, khat la heh pheuphau leng cik ciangin a kiteng thei mawk ding mate. In ah khat penpen mah in ah kiniamkhiat zawk zong ong kul zel a, a pil pen mah maw khat zong ong kiniamkhiat zawk kul zel a, a thukhual pen mah maw khat zong kiniamkhiat zawk kul zel a, a tua a kiniamkhiat zaw penpen zong a khat pen in kisimmawh bawl lo zaw in, guaite i kigawm theih nading, nungak le tangval bang i kiten theih nadingin ah khat in zong a nitna khan zel thei le hang hoih mahmah ding hi. In ah ciamnuih a cihtakin ah tuni ချစ်သူများနေ့ ei teh, ပေးဆပ်သူတို့ရဲ့ နှလုံးသား cih dan diangduang dan a, taktak a i it i ngaih khat a dingin mate kisuan luat zo mahmah hi ei mate. Gen, kei bang i le minam tawh bang genteh zel le, i minam i it taktak, i ngaih taktak le zong mate, taktakin ah a dang, i minam i itna, i deihna pen, i ngaihna pen, ei i liat, ei i kiphasak belbulna sangin mate i itna masa le hang, tua teng khempeuh i kiphasakna khempeuh ong tuisuak ding a, tua itna in Zomi ah ong gawmkhawm ding hi a, i kisap penpen zong Zomi sungah itna mah ahi teh, guaite ki-it diamdiam ni, i ki-it diamdiam zawh nai kei le zong thu ngen ni inla, huhna ngen ni inla, mangngilh, i kiphasaknate niamkhiat in ki-it sawm ni ei cih tawh, ken thu kong ong hong ni ngei Pu Mang Sen, lungdam ei hun nong piak. A lai sai, zak nop ei. Itna mah thupi pen mate. In Lai Siangtho sung bang, bang ai a, eva pastor hi lo i te mangngilh gawp, bang mangngilh gawp ci zen. A mun a mual gen thei luaplop hangin ah, Lai Siangtho Thuciam Thak sungah bang, bang ai a upna, lametna, itna, tua teng lak panin ah itna pen a thupi pen hi ci mate. In, tua ciangah itna pen bel nak thupi mahmah hi cih pen, ya, Pi Lulun in gen ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. En ai le, tua le, i tuni a i hun zangpi ding ci ni in ah, i secretary pu, maw taw, general secretary pu, Pu Thangpi in ah, aman hoih taka a kigin khat om in ah, hih Valentine's Day hong pianna ahi zongin mate koici dan a thu a la, tua teng tawh, tua ciangin ah ama hi gen nop a om bangbang ama hun hisak ni in ah, den ciangin ah, a tua khit ciangin ah, den a i gen mate, dotna le dawnna te pawl. tua lam pai ni in ah hih comment nong atte uh maw, tuate zong den ciang in ah hong dawng ding hi ung cih tua hong gen khol nuam ing ei leh. Tu in ah Pu Thangpi khutbetna tawh muak ziahziah ni leh guai. Ka lai, ka lai, lungdam ei. Tuni tak a hong en Zo mipihte a kawm a peuh, a masa in ah nong tha nong piak det man un zong lungdam mahmah ung cih tua hong gen nuam ing maw. En hih bang in ah Valentine Day ni kum khat khit kum khat mate zak theih hun i ngah zong a thupi hi maw taw. En tuni tak ken kong gen noppi pen a bel, Kawlpau in ci leng, Valentine Day phit pawla pong cih ding hi lo ding maw. A dotna en koi dan a hong piang hiam, Valentine Day koi dan a hong piang khia hiam cih tua tawh kisai, a tom kim cing in ah hong gen ding zong ahi, ei suah ma thamtham kum tul tampi a piang thu hi in maw pawlkhat. Okay. En tanglai hun in ah hih Roman pastor te in amau pawi khat a na bawl uh maw taw, hih February kha a laizang kim pawl a na bawl det uh ni mate, tua pen bang pawi ci hiam cih leh, Lupercalia ci mate, LUPER hih, veilam a dawh ngai ciang kigelh suk pen nen leu cin. En tua pawi pen amau bawl den uh, tua pawi ni in ah bang hihpih uh hiam cih leh hih siansuahna, a diakin a numeite maw, hih siansuahna ahi zongin ah, hih pawi khat purging, a hoih lohna khempeuh, bangci a lakkhiatna ci mai ni. En tua pen a ta hih ni a amau hih Roman pastor te in ah a bawl uh. Tua ciangin ah, langkhat za fertility ci in ah, a numei ta dia zong fertility a hoih theih nading suak ve maw. En tua ding a a na bawl uh ci. En Lupercalia pen tanglai hih Greek te i festival khat pan a, hih Arcadia, Lycaia a cih tawh a kivalak a om. Ahih kei leh, a kizom ci phial leng a, a kizom phial ding a, a kilamen a ki-um. Hi in ah Greek te in ah, Lycian god ci in amau pasian no khat tawh a kici pan a, ti kelvun tawh a kibawl puante mate. Tua numeite in silh ahih kei leh pasalte in silh in ah tua pawi a bawlna hi ci tua. A ngeina uh a, a zat khat zong hi in. Hi in hih pawi bawlna mun pen amau mun tuam a nei, hih Lupercal Cave ci in ah hih gu bang ci a, gu khat om in ah tua gu ah Rome te i mun thupi khat zong kiciamteh ci ni. Tua tak teng amau kum sim a a bawl detna uh hi in ah. En hih mun ah, bang ci dia, amau ei lam bang hi leh biakna tau suak ve maw, biakna tung in tua tak teng ah a hi uh ciang a kelpa le ui tua that in ah tua tawh sianthona bawl uh ci hi ve tua hun lai ah maw. En amau hun lai ah pen, priest om in tua Jupiter priest, chief priest in ah tua pawi hun khempeuh makaih ngiat. En tua tak teng ah sianthona pawi ahih kei leh fertility ahih kei leh the coming of spring ci in ah tua amau a thak a kisuansuahna tua a bawlna uh ci ni. En hih pen, kum za tampi lai thu ci ni maw. Tua i bawl ngeingai Valentine Day pian theih nading a bang dan a hong kipankhia hiam cih tua thu. Tampi in gen ci ni maw. En amah pen, Italy te hi in ah, AD 269 mate le 273 kim a, a piang Hi in, amah pen priest ahi mah banga hi, nupa kitengte mate, tua hun lai-a hi kitenna cih pen amau bangci a ban uh ci ni. En a hang in a khaktan uh in a, tua hang man tua pen hi, Saint Valentine a na na bawl ci ni. Amau i a genna ci maw, tangthu a genna. En tua pen Christian Church ci mai ni, biakna pawlpi hong kipat cianga, a nung lamah, hi Christian Church in a feast day February kha 14 ni a bawl in tua tawh hong kizopna om ci ni, Valentine Day maw. En ahi zongin a hi hun sau hong pai cianga pawlkhat in a, Saint Valentine pen, khat bek om lo, nih bang om hi ci om maw. En tua zong pawlkhat in a, hi historian ten, tangthu thei ten a, a gen cianga minam nih sung pana koi zaw pen man ding hiam ci a, kitelcian lo. Ahi zongin a, a tamzaw pen hi Saint Valentine pana pen, tampi tak thu kila zaw hi cih tua. A tomin a, a kizopna gen ni maw. En. Khawng hong bawl in a hong zang deuh uh cih tua, tua hun pana hong kipan maw. En tua ciangin a hih 1300 khit a, bang piang lai cia hih Pope Gelasius in a Lupercalia tua pawi pen a man tua zang nawn, zangsak nawn lo Middle Ages hun pana, Valentine Day zat dinga a man hong khe, bang cia hong genkhiatna zong om maw. En tua kipan in a khat le khat itna, hong kinak zat deuh ci mai ni, hong popular deuh hi cih tua. A tomin a gen ni. In modern Valentine Day pen 1700 le 1800 kikal tua khit a kipan in a tu hun a i zat mate, a deuhdeuh a love note ci na hi kingaihna lai khawng kikhak ci ni maw, kigen. Nidang a bang, ei Kawlgam a bang ci deuh hi a, a kikal a taite maw. Lai kikhakna khawng a pia cih khawng tawh hong kizang deuh ci ni. A diakin a England ah hong kipankhia in, 1800 khit a kipan US ah pen Valentine Day cards pen hong kinak bang cia, kinak khahkhiat kikhak mahmah ci ni. En tua khit ciang, leitung bup ah hong kizel hi ta. En tun leitung bup in a, tamzaw in a nak zat mahmah ta cih tua. Ciaptehna zong om. Ena tua pen a lui penpen bangci dei a, Valentine Day a dinga a lai kikhak tua, record a om hi cih tua zong, ciaptehna om cih tua. Tua zong tuni takin a gen nuam hang maw tua. Hi na, tua khit a kipan a Valentine Day pen hong paito. Billion 1 bang kikhak hi ci ve. Tua billion 1 val bang maw, kum sim. En tua billion 1 val pen hi leitung bup suak ve maw, kum sim a kikhak a tamzaw pen kumpi, hi sangsiate maw, en tua Valentine ka tampi ngah pen uh ci. Tua khit ciangin a, it le ngaih, a neite ahi zongin dena i kigen ngeingai maw, nupa kal sung ahi zongin tua cianga a dang a kingai tang nungak tangvalte ahi zongin naupangte nangawn amau kingai a bangcia ki-it dan a kilah nading un ah tuni bang zong ka tate uh ko Valentine Day party om in ah a lawmte in ah a pak vele sam kei in maw, letsong khat le khat a ki-itna uh ci mai ni, numei le numei, pasal a lawm le gual ki-itna ci ni maw, en celebration a neih bawlna uh kipiakna zong kizang mahmah hi cih tua tu nai a research a kibawlna tawh kituak in ah tua teng om in ah, itna i cih pen dena a masa lam a i gen mah bang ah i biak Pasian in zong lemsa leitung mite khat le khat ki-it ding aman hong deihsak, aman hong it masa ci ni. In ah tua itna tawh kituak a eite in khat le khat mailam un ah na i sepna peuhpeuh ah kilimen ah hi lehang vai tampi tak, thu tampi tak hong lemto ding hi cih tua. Tuni tak a tua min a ken tua teng hong gen ning ei, lungdam mahmah ei. Chairman Pu Mang Sen, nang tung a hun teng ngap kik ning ei. Ai, zak nop ei, zak nop ei. In ah Kawlte cih dan le မြင်းစီးပြီးတော့ အထီးမမ မှန်းမသိ a cih dan maw. Sakol tuang in ah sakol tuang a nu maw a pa maw theih loh cih om thei gige maw. In tua dan i pian khak loh nading a tuni in ah bang hang in ah Valentine's kici a mate, tua i bawl ngeingai hiam cih pen tomkim cing in ah hong genkhia hi. Pu Thangpi tungah nakpi takin ah lungdam mahmah ngei maw. In ah Valentine kei theihna bel tua hong gen teng ka hi, ka lawm kik ta maw. In ah nidang lai a kumpi, Roman kumpite pawl in amau galkap deih cio, galkap deih cianga, galkapte cianga naupangte, khangnote hi le bek galkap lemsa maw. Papi khin sapiante khawng pen tawm, hat tawm sapian deuh dan ei ve, hat sa pha lo. Tua hi cianga hih khangnote pen, khangno naupang lai khawng in a zing nei ngeingai mawk leu i galkap ding aw pen tawm ci lek khat thanem dei ciang ci in ah aman tua a pian dop mana naupangte pen, khangnote pen zi neisak pah nai lo mate, tua upadi khat bawl in ah tua teng tawh kiten ding pen tawm khat hong bang a hong nawngkai maw. Marriage, letthat ding pen tawm khat hong nawngkai in ah tua sunga pen, tua buaina sunga pen i Saint Valentine in ah aman mi letthat sim kawikawi mate, a sim thama letthat kawikawi in tua pen a kitheih takte amah pen February 14 ni a kithat maw. Thahna hong tuak in ah tua pana a kiciapteh to tak cianga hih ni pen tua ni in ah ciamteh ni cih hong paito hi in ah, hih pen tang thupi khat hi maw, a hoih mahmah khat hi in ah, itna mah bulphuh, marriage mah bulphuh a hong kipankhia hi mawk in ah nakpi takin ah lungdam ei, tua nong gen teng. In tua ahih manin ah tu in ah a thu la thei ta i ciangin ah mate, hih itna hun sungah ci ni, tuni a kum khat a khat vei a kibawl ahi, hih February 14 ni mate, Valentine's Day ah na it na ngaihte uh ei zongin ah mate, lawm le lawm kingaihna bek hi lo maw, nu le pa ahi phial zong, kua kua ei zong it i ngaihte tungah a lah nadingin ah ni khat a kiciamteh hi mawk ahih ciangin ah hih pen zang siam takin ah zang thei tek ni cih tua khat zong a phawh lawh in ah a belh thuah lai hi ni. Lungdam ei. In tun ya dotna dawnna lamah paito ni in ah, hih a tung penpen ah Dominic in ah a gelh masak ah mate, makaite, dena khat vei hong sim kik leng maw. Makaite khawng gen, kong gen nop khat ah ci, aman Zomite kimuhkhop nading maw, tua International IZPC maw, a kibawl ding, Malaysia kibawl ding IZPC, International Zomi Peace Conference ah hiam tawite hong kihel lo ding hileh mate, khiatna thupi sawmna tangtung ding a hiam cih dotna hi. Pu Thangpi nang dong deuh, hong dawng deuh leh tua pen. En, kei i opinion ci ni maw, kei i muhzia gen leng, kimuhkhop pen a hoih mahmah khat le khat maw. Kimukhawm mah leng, khat le khat zong i zia le i tong kithei. Ahi zong i ngimna khat bel om tek. Tua i ngimna i tun theih nadingin ah kihoh masak kul. Dialogue kisam. Tua dialogue i tun theih nadingin ah mi dang i hopih nopte koi dan a suisawng ding ci ni. In leadership training khawng kah leng koi dan a teamwork bawl ding, koi dan a collaboration bawl ding ci. Tua kisam. In Tutunga IZPC tawh kisai kimuhna bang pen kimukhop ding hoih, a vek khempeuh bel thakhat thu in ah kaihkhop nang haksa in cin maw. Ahi zongin ah tua tawh a man hi ziau lo in, a van om ding bang ci, tua tawh i man zawh ziau le zong bel hoih ve maw. Ahi zongin ah i man zawh kei leh, assignment kipia maw, mai le mun ah koici sep leng hoih ding hiam. Ngimna thupi hoih mahmah khat ci ni. Peace pen a kideih ci ni mun khempeuh ah. Deih lua kisa a, US i President bang a Board of Peace bang ong phuan kei a maw. En peace tawh kisai pen a nak kideih mahmah. Ahi zongin ah koici sep ding, koi dan a kalsuan ding cih pen a khi taktak pen ei i opinion tek gen leng ong pai dandan sam e. Ahi hang a i sep taktak ciang a effectiveness pen khat veivei ei deihsa tung lo. Ahi zong tua pen a sem kha peuhmah in ah lungkiat loh ding hoih thupi sa ing. En dena gen kipawlna dangte pawlkhat a pai zo om ding, a pai zo lo zong om ding, a pai tuamtuam kinei ci ni maw. In mai le mun ah tuate pai zawh nadingin ah koi dan in ah vai gel leng hoih ding hiam. Tuang pai zote in ah limtakin a mate lungkia het lo a, vai thupi, vai lianpi khat minam bup kithutuah theih nading mai le mun ding. Tu hun thu hi lo, tu zawh kum 5, kum 10 ci mai, tua khit ciangin ah a paipai ding ah koi dan in ah Zomite kilom khawm thei ding hiam mate. Tua sangin tu zong kithutuak mahmah nge. En tua sangin ah koi dan kilom thei zaw ding hiam cih tua hanciam huai. En i Kawlgam i naingan yi lehkot zong tampi om in ah tuate zong bangci dei ah et huai ci ni. Kawlgam bek hi lo, ei tun mun khempeuh a Zomi cih ciang boundary om lo pah ahih ciang maw. Mun khempeuh om ciang tuate i idea pen koi dan ah sutuah khawm thei ding hiam cih, mai le mun ah assignment kipiak theih ding tampi om leh kilawm sa ing, kei muhna bang ah maw. En IZPC kisai pen hoihsa mahmah ing. En damdam in ah tua i zawhzawh lote tu zawh kum bangzah, kum 2, kum 5 maw, tua dan in ah hih tohtoh ding, i zawhzawh kei le maw. En tua tawh khak pah lo in ah hih to suak leh hoihsa ing, hong ding ci mai ni. Open ended maw, hong ding, khak lo ding, hong ding in ah a kisap leh tun kipawlna khawng kumpite cihte pawl bang a na khat law i bawl ciang a amendment hun kinei e maw. Tua asset policy khat bang peuh bang ong paw ciang a tua pen a lem kei leh en in ah a kik ciang a policy hi dan hi leh hoih i zon sia khek ding e. In tua pen adaptation ci in ah ei le ei mahmah zong tua i khekna pen i zuih zawh theih ding tua thupi sang. Mun khat ah tang le teta hi pen ding hi vua ci a hi suak teta tua pen sihpih hiau ding e en maw. En i minam zong kisum e. En tua khat kei bang tutung IZPC pen thupi sang hoih zong, Zomi Innkuan USA gelna thupi sang hoih sa ing. En ei bang zong kisam in ah vai tuamtuam tawh tutung lem zo nai lo ci ni maw. En mai le mun ah ong om toto leh ki un mahmah hi. Ei bang Malaysia kum tampi ki omna hi in ah Malaysia pana pawl maw, nasi lemak pawl kai ciang a. En nasi lemak ko, Malaysia bule hun lai in maw, ku om lai Malaysia bule. Malay bule. Tua hun lai hi in ah ka pai Malay ka tun kik zawh lo kum 20 dektak bang a pha hi in ah, pai zo leng zong a ut mahmah e maw, hang ut, thupi sa mahmah ing. En Malay a om innte ka sem ding ZAM te zong thupi sa ing. In siate zong in kipawlna, sudong kipawlna khempeuh hi civil society te zong in ah tha pe ni, i hih theih bangbang in maw. Tha kipia ni, kam khum mah kipaih le hang. Tua leh itna kam khum mah kipaih le hang, i makai ta dingin zong na tampi tak nasepna uh mazang ding hi cih tua. Ken hong dotna kong dawng khin zo ding hiam, tua teng tomin hong gen ning ei, tom ci hang sau dektak mawk in maw. Pai peuhmah ei, man zong lungdam ci. Ina tua leh dotna bel tam khol kei ina a tungah Biak Thang Zomi ina IZPC ah mipite meeting a kah theih uh tam ci ven maw tua. Pi Lulu nang na thei kha hia mipite a kah khak theih ding? Tua nang nong dawng diam? Kei bang tel lian khol lo hi ngei maw. Tel lian khol lo a hiang kei telna ciang bang bel a phoi a si tuamtuam kuamah deidan lo a, a sap uh ciang thei ing in maw. Ai, nung nipi, nung live in zong ka gensa mah bang un ko ZWP zong ong sam ahi, a hiang mipi khempeuh, a ut khempeuh a kah thei lian hiam cih bel na tel kha keng ei. Sorry peuhmah ei maw. Ok, ken zong tua lian bel, amau hi program lan lian bel ngah kha lian lo i ten mate. En. A hiang kei hong bailap leng kei upmawhna bel a hua a nai-a omte mate. A nai-a omte bel, hih takapei suinui puai ci dan hi lo aih teh maw. In, registration khat om kha thei in cin maw. Tua tak tengah na register nak uh leh ci ding maw. Na zaksak, makaite na zaksak nak uh leh ZAM bang aih leh ZAM zasak leu cin. Tua makaite hiangah mate dong leu cin. Tua leh amau ong gen thei pen ding hi ci. Tua khat lamen ing ei. In hih mipi pen pai thei lelin um mawh. Pong heng kau ka hi ci ngaihsutna maw, a utte, a lunglutte, a vekpi in bel tutna khong bang cia kibawl ding cih bel zong na cih dan takin ah thei khang in ah maw, tua khat hi. In tua le a nuai ah kei hong dong hi maw, kaite ken kong dong kuk ta ve maw, Pu Mang Sen nang Malaysia pai sawm lo na maw ci. Tua i kei a ding khong pi lulun dawnsak ding ci lai sam lo dei te. In tuni bel nuam takin ah, question na gelh ziahziah ni cih mah bangin ah mate na gelh un la den ciangin ah tuamtuam ai ciangin ah maw, om lai leh ci ni, kong dawn theih dan na mong dawng ding, mipi tawh kimukhawm ding cih lunggulhna ngiat hi. In kei nong dot lian aih teh, hih vai tawh kisai bel kei bel a pai thei lo ding kibot maw. In ah, kei zong ZIUSA sungah zong board member khat hi ngai maw, board member khat zong hi lai, ZIUSA vaihawmna mah hi. In ah tua ciangin ah, hih ZDF ah zong om in ah tua ciang, local khong zong kisam aih ciang ah, local Tomin Kuan maw, Tomin Kuan Oklahoma zong kisam. In ah ahi zongin ah, kipai zo lo pot ni maw. In, ngaihsutna bel tuam tek om e, dena Pu Thangpi ci dan a hoih maw. A hoih vive hi, mi kimuh khop ding pen a siam kei. Kimuh khop kankan a, a thupi om lo maw. In kimu ding in ah kam kikum ding. Ahi ta zongin ah, i paina i sum bei zah leh mate, i hong pusuak ding, Mangkang ta ci leh outcome mah tawh i ngah ding, a kituak ding hiam cih pen, kikhen khai tek maw. Tua i tak ciang a sum le pai haksatna khawng zong pen, tua i pai kei tangin ah zong, i gei a khat tuni bang Valentine Day ci leng pak theih takin ah hoih mahmah khat khong pia leng zong a la cih khong budget tuat cia ding maw. Cih khong nam theih ciang a tua dan a i tuat takte, van leng le mah zong tawm bei lo mate, ko bang a pai ding hi leng ei le kisaih ding hin maw. In a ZIUSA na hong saih ding hi lo, hong sik ding hi lo maw. Ka hih ciang a sum tam mi pah mei ding, i pai ciang a zong, mel theih kimuhpih ding zong om ding khat le nih, tua teng tawi le pen a tul bangzah hiam khat hong bei ding. Suak maw ka hih ciang a tua pen a gel ngam lo hi mai ing maw kei bang. In tua ciang zong, tu hun lai ta dih dingin mate tawm cilik khat pen, i hih baih deuhdeuh hiam cih khat zong ka lungsim ah om maw, tua pen kei, personal opinion hi maw, kei muhna hi. A sia bel hi peuhmah kei, kimukhawm dingin ah kam kikumkhawm ding. Tua pen a hoih mahmah thu. Ahi ta zongin ah, tu laitak pen ko ZIUSA ci mai ni maw hiah, USA hi leh tukum pen khawmpi tawh zong kituak maw. Kum nih ciang a khat vei ka neih uh, Zomi Innkuan bup khempeuh kipawl in ah khawmpi ka neih kum uh ahi ve tukum pen. In ah gentehna bang a mai kum khawng ciang mah a bawl hi leng bang, tua ciang kiman zaw deuh ding ahi ciang maw tawh. In hanciam ni cih khawng ahi zong e, vacation Kawlte ci dan le bang ahi, mohsa in le si ci a, ta chet khoh na chet piat cihte pawl dan a mate vacation la pai kawm, meeting la kah kawm ci dan khawng a innkuan khawng a zong kingaihsun thei maw. A yang tu ta dih lian pen local a zong pawipi khat kinei ding, tua tang a zong, dollar teng mah bei mawk ahi ve. Ei khawmpi bawlte maw. Tua hi in ah tua teng khawng zong tampi tak mah bei ciang cih khawng ngaihsutna tawh, kei bang bel, bang ci dia tu ta dih a i bawl pen, manlang zaw deuh hiam mate, bawl loh ding bel hi lo in ah bawl ding hoihsa peuhmah, kei bang thukim mahmah pawl hi bilbel in ahi hang a, tu kum a i bawl pen tawm cilik khat mate a Kawlgam naingan yi zong ci mai ni, a sia pha lian kitel nai tak lo. A yoi kauh puai a, a ngahte nangawn zong zum kah ngam pian, kah ngam lo pian cih dan pian. Ahi kingkiang laitak hi se na maw. Tua laitak lian a pen, thautawite khawng zong hong pusuak ding baih lo ding mate. In ah i thautawite bang zong, kuan passport pia ding hiam cih leh tu laitak a, a ukte mang hi zel ding cia maw. In ah i thautawite in pen passport ngah lo ding uh hi photphot ahi ve. Kam passport pen maw. Hong pai nuam kei phial uh zong a maw. Cih dan hong hi phot kei ahih ciang a pen tawm cilik khat mate i ko, a timing ci mai ni maw. In la bang a sa i leng, a 4/4 timing ding pen tawm khat kituak lo deuh. A la le a music tawm kituak lo diam ci khat tawh kibang sa pian maw. Ci dan hi na a sia bili kei. Ina kei ka pai zawh lohna hang pen tua dan teng ka ngaihsut teh mate i ngah zah ding le i pai man, a sum pen nambat khat a cih a hih pah sam lo hang sum le pai tampi tak mah bei ding ahi ciang cih ka ngaihsutna tawh a gel ngam lo hi mai ing maw. Tua hi na, denai i gen dan mah banga hong pai thei ding teng ina ci ni. Kei bang zah USA committee sungah zong, banga board sungah zong om kei teh. In hong pai thei ding teng ina thu hoih hong kikum ding ina tua pana dena Pu Thangpi gen dan mah mate. In tu tawma sep pah theih ding zong om e. Pawlkhat bel tu tawma sep pah theih ding om in a yang pawlkhatte pen minam vai khawng pen a saupi tak hin maw. A kipawl thei teng li le nga khawng kipawl ziau a sep hi peuhmah lo hi minam vai cih maw. In a kipawl thei teng bek kipawlna pen bel hi group neuneu ci mai ni maw. Tuate hi na pawl cih khawng e. Biakna pawl khawng maw. Tua pen bel a kipawl thei teng kipawl ziau. Man ziau, vai siang sia khat kawm ding. Ai pia zong tun ciang sia khawng kikawm kei ta ina. I biakna sung zong hong khat hong hi pian ci ding maw bang hiam thei nawn khang ina. Ei ngaihsut dan tek dong hi sam in ci maw sia khawng kawm cih dan. Tua khawng tawh kipawl ziau mate. Tua dante pawl pen ei a kipawl thei teng kipawl hi na. A yang hi minam vai lian cianga pen kei muhna personal opinion bang ina gen ding le. Kei mimal muhna gen ding le. A kipawl thei teng khempeuh kibawl a kimakaih ding cih hi thei lo minam pen. Tua sunga hong langpan zong na om ding. Ina a ut mahmah a lawp mahmah zong na om ding, a lawp lo zong na om ding, a kin vet lo zong na om ding. Tua teng miai muai teng kipawlna pen minam ahi ve. Tua hi tak cianga tua teng buppi pen hi dan ziauziau a, ei ngaihsut ziau a, a piang thei ding thu pawlkhat om in, a hang damdam a mate hi mei kikhin dan a damdam a kikhin liailiai ding na maw me. Tua hi tak cianga mipi bang tawh i minam vai pen damdam a i kikhin liailiai ding na maw. Ei bang tun tuikhuk to dina a den cianga a siang kelkal dawn pah ding mate. Tua bel mihing lungsim i deihna hin a hang hi minam vai lian khawng a pen tua lian batbat pen hi thei lo. Tua hi tak cianga a hi ci dan ding mai phot hi cin kei bang a mu ing maw. Ina, sorry. In tua a pai teng ina nau thu hong kikum ding ina in dena i gen dan ma, Pu Thangpi gen dan ma amendment mate. Thu khat pen a hoihsa foundation a kikoih khat ama le tua tungtawn a, tua tungtawn ma paito ding ina ai hang tua tunga a hoih lo i muh le hi pen tua ci deuh le behlap ni hi pen lakhia ni ci am le tua puah ding ci bek hi na amendment a bawl dingin khat kipawlna khat om in meeting khat om in conference khat om in a tua pai tengin thu khat hong bawl zel in a tua cianga a thak khat hong hi zel mate. Tua dan hong hi den kei le pen i paizia khat tawm khat ei mi sungah ci ding maw, ei mi sung bek zong hi kei a, koi koi a maw. Tua pen bang ci cidam huai lo maw, cidam huai lo. Tua hi manin a tua a pai thei ding teng a pai thei ding a khensat khin a, vanleng le mah lei khin teng khempeuh a kuamah peuh zong pen mi thupi viveng hi ding maw. A no a pai teng ina tua hi manin a muan le suan teng mah neih ciang un a thu hoih takin ngaihsun un la, mipi lompi i pai ding a le tua dan in a ei khat kia bek hi ngaihsutna lom khat kei ngaihsutna tawh thu hong khentat kha kei ulit cih bang kei bangin hong vaikhak thei a ding hi phial leng a ut phial zen hi ngei. Hong vaikhak nuam zen hi ngei cih ding hi lo dia. In tua kong dawnna pen hong sau sim tawh kibang in a pai thei lo ding ci ziau leng bel man mai na yang dena i ngaihsutna mate i sungah om zong om aih cia tua tawh kong behlap hi na. Tua ciangin a ken hong dawng thei ngei lungdam ei. Gen ding ci lo zong sau toto lai in cia maw tampi tak minam vai pen a saupi i pai lai ding om mate a pai khin zong saupi kipai khin a yang saupi tak pai lai ding i lai ciangin a maw. Ai ve lungdam ei tun tua le next ah bang i gen lai ding hiam cih pen Pu Thangpi nang idea na nei hiam o? Na gelsa khong om hiam o? Nang bel General Secretary pu hi mawk cina hua nuai ang kidong khat om ia nak sim khau ia. Tua ka kam gengen kal ina nuai ah Hau Sut Ji en ina ZDFI thupi mahmah hi. Lampi khat ah government organization registration ahi lian lo ei subcommittee khat pen independent dan khat a kipai pahpah ha hiam a ci hing te question mark bel hi na ing. Nang tua tawh kisai behlap dop na nei uh hia? Pu Thangpi le Pi Lulun. Le khat i muhnate kikim kibang lo ei te, kei bang khat le khat i deihtak a lang gen ding haksa ka sak om maw. En kipawlna bel a tha bang ciang na sem leng activity tam le kigenna tam suak ve maw. En kipawlna khat peuh tha hat le. En ei ZDF ai lian bang ZYUSA tawh a thu a kizopna om hen ZYUSA board member te a pai le ei a mah hi e. Ci mai leng maw. En no pai lo bang pai lo ci hi lo ina. En ZYUSA tawh kizopna mah om lai ciang a vai khat peuhpeuh bel, amau tawh, amau i gel hoih hi a kici. Ci mai no, ei lam panin ah. Ai zong mai lam hun ah hoih i sakna mipi tungah hi dan hi leh kalsuan le hang mai lam hun ah kitangzai zaw ding hi cih nopna maw. En kipawlna khat peuhpeuh pen kiho khawm mah leng tua hi leh i deihna kimu e, mi mahmah zong. Tuni Valentine Day hi na, nupa kal nangawn zong, itna i kilah kiau khat zong nuam e maw. Kiho, ci mai ni. En kitel siam e. En kiho lo a, bangci a, i gel khit ciang a, hi ci hang ei, ci leng, langpan a te nong nuihsan khol lo e. Nong nuihsan khol lo i zia hiang maw. Nong nuam innkuan sung khat hi ciang a. Tuni hi i vai gentehna, a man zong hoih man te cia i thei hi mai hi e maw. Ai hang ma gengen mah, ai hang kuppih lo a vitsa i sep zeuh leh. Tua pen innsung khat hi hang zong khat veivei kitonna om thei e. En kihona pen thupi hi ka cihna tua, ka gen nopna maw. En tua hi ciang a i nupa kal ah, tua dan a vai khat peuh pen kihona om lo a khat in a va ho leng, nang le nang ahi nuam hi te khawng kisai ei, tunai teng bang Facebook ah en le hang, ong thang kei om ven maw nupa vai. En a zi in a awlmawh lo, ai ke pasal awlmawh lo. Hi khol lo napi in a thu amau thu a vaihawm in, innsuan sung vai ding hi mah ci in a, khat in tang vaihawm in a tang sep ciang a lang zong, kei zong in, hi innkuan mai veng aw, thei nuam ing mate. Ci nang le nang a ding a bang cia tangtat nuam ni hiam. Cia tomna ciang tua a neu no khat pen ong khangkhang le nupa kikhenna US bang a tamna tua he maw. Nupa kikhen cih khawng a tamna tua hang. En thupi khol kei i ci hang. Ci mai ni. Amau zong thei lel in teh, i zin zong thei lel in teh, i ke lawmpan zong thei lel in teh ci ziau hang maw. Tua en a, i kiho kei leh, kikhenna hong piang e. Ai ciang a bangbang ei zong in a, thu khat peuhpeuh ah tua dan a kikup khop ding bel hoih. Tua ciang den a Pu Mang Sen zong gen a timing maw, a timing a thupitna zong hong gen. En, khat le khat bel i muhna kibang kei mah e. En gen lo leng pawlkhat in a kipilsak, kitheisak khawng ci zong ci zel thei ding in maw. Deihtak gen lo leng, kideihsak lua in a kigen leng ei khawng kilehkap ci khawng maw. Kei bang nak pau lua ka hiam, ka Facebook bang hong kikhaksak ci khawng e maw. En tua dan khawng hi na. En ka deihna mi khawng deihsak a i nak gen luat leh, ei tungah hong kilehkap thei ei ciang a. En kiho dialogue pen a thupitna maw. En tua ciang thu i khat pan a i zak sawn verification om ding thupi tun, verification ka cih nopna a thu i zak khat pen a hi takpi mah hiam ci a, kamsawn i zak pen tua tawh ei hi mai cih ziau sang e tua pen, mun khat pan a verify ding thupi maw. Tun gentehna, na sem mah ing cia tua na sepna bang hiam hong lak in mate, proof ci ni. Ei sep tua dan. Ai ciang a tua dan te pawl a kalsuanna zong, verification process zong mi khat pum ngawh gawp cih te pawl, kipawlna khat pum ngawh gawp cih te pawl i zat khak loh ding maw. En tua thupi sang ei mi sungah tua dan te pawl kiam leh na khat le khat na sep khopna a mimal vai zong kipawlna vai zong na nuam in um ing. En tuma kum khat val bang ei deuhdeuh bang, mipi tawh deihtaka kithih tui a na sem ci ni, fundraise i gam le lei a dinga, han hun om ei, hawk hun om ei, deihtaka kideihsak lua, deihtaka i gen khak loh ding bang gen hun om ei. I lang i sanggam u le nau nangawn zong ci mai ni maw. In i gam Kawlgam i naingan yin a ong thih luai cianga tua hun teng deihtak kiphut toh khit cianga thu khat vai khat peuhpeuh ahi a minam vai khong kihawm cianga, ei khong kitheisak kei leh kikhas nuam dekdek tawh kibang pian e maw. Ahi zonga khasiatna i cih pen ei thanemna hi e. Cing meng maw le ei thanemna in ei tha khau le hang aw amau e langten gel thei hi e. Amau hi thei hi e cia ci leng a lem hi ziau e. In tua i nung pen i zuih zawh ding, i zuih zawh theih nading, i zuih zawh ka cih ciang a hoih tan. Dena ka gen a policy le misak kei le guai tu zawh kum bang zah ciang bang ci khel leng hoih ven tua ci a i pom khop theih ding tua thupi sa ing maw. En tua peace conference pai tua tampi tak bel gen khang ina, tuni tak Valentine Day hi ina, itna mah zong hi en maw. Khat le khat i gennate paukhialh khawng om khang le zong i kitelsiam ding, kideihsakna kigen ahih manin maw. En kong gente opinion ci mai ni, khat vei hi mimal i muhnate zong tampi hong kipawlna sung pan zong a hi khol lo zong pawlkhat om in maw, tuate nong na khensiamsak ding uh cih tua zong a hong theisak nuam ing ei. Lungdam ei. Ye, kician ei. In ama dot nop bel ZDFI thupi khit a cih ciangin ah government organization registration ahi lian lo ei subcommittee te khat pen independent dan khat a kipai pahpah kha hiam a ci hing maw. In tua dan a kipawlna om in tua kiciang tua sung pan a tuam din pahpah ci dan maw. Tua dan pian khawng a ZDFI hong dong nuam na hih khak leh ci mawk ni maw. In tua pen denate pen bel general a kong dawn uh hi na. In tua lian a hi ZDFI bang tua dan a independent a ding hi ci a hong dong na hih khak zenzen leh mai ni. Hi peuhmah lo hi ci maw. Ko hi tulaitak a hi sunga om, committee sunga om teng bang mate. In bang ci dia Mangkangte dan le non-pay volunteer hi na. Piang a lungleng khat zong ngah bet lo a ka hun ngiat uh mate. I minam a dingin ah i hih theih khat bek maw tawh i nuntak sungah i hunte khenkhiat ni ci a commitment mate kipiakkhiatna a nei teng in ah panmun a la hi bek ung maw. In ko zong a ya tet pana a tawntung a na hi a om kei ding zong hi peuhmah lo. Hi pen a hun khat cianga mate a mi khawng kilaih ding, ko sanga a vei zaw mate a sem zo zaw, a sem thei zaw hong om cianga tulaitaka ko teng hi dinmun ah maw tawh hong om lel ding. Tua hi na tua pen ko teng pen a kizosa ci ni maw. In tua cianga ko i kipiakkhiatna ahih leh kuaman bangmah piang a lungleng hong pia itna hong lak kei phial zongin ah i minam i itna pen lakkhia ni ci a ka kipiakkhiatna uh maw. Tua pen ka hun le ka naite uh le ka theihna uh maw tawh pil pen ung, siam pen ung ci hi peuhmah lo. Ahi hangin ah hih kei bang ka kum 40 val ta ih cianga tua 40 experience tungah ka ngah mate ka sin khak thute ka minam a dingin ah phattuamna a om khak leh cih kei hi idea ci ding maw, kei hi ngaihsutna tua teng a hawmkhia nuam, hong hawmkhia nuam a mate a ki volunteer ngiatte hi ung cih mate tua khat nong theihpih ding uh. Tua zong hong gen nuam lai ung. Hih sum le pai vai khawng tawh kisai a pen i ZDF bang pen bel transparency om mahmah maw, siang kilkel a kimu thei ci ni maw. Ina i zat zahzah, i don zahzah pen ban sungah kilutsak ina tua ban pan ina committee hi phalna om lo ina tua bang kipheng zat thei lo, kilak hi thei lo mate. In tua i ciang ina muanhuai mahmah ZDFI 2030 project pi kinei ahih manin ina mate tua zong ni khat ina dollar 1 bek hi ziau. Minam it hang ci i gengen hang ina mate sepkhiatna om lo pen a mawkna hi, dal ging bek tawh kibang hi ci mawk a ve maw. Ina Lai Siangtho in zong tampi tak gen khin. Hong ngai mai na cih hang ina maw tawh ina hong hehpih huai, hong hehpih mai na cih hang ina hua taktak a khuadam khat puan lum pia kei leteh a mawkna hi a cih dan a maw. Tua i cianga minam it hang ei, kei zong ka minampih Zomi mate, ka Zomipih pen thupi sang ei a ci khempeuh ina mate hih 2030 ah ni khat dollar 1 bek hi ziau ei ve. Tua pen dollar 1 pen bang hang ina i minam a ding ina khantoh nading ina sem ngam lo ding hiam mate, nasep ka cih, nasepna maw. Dollar 1 bek sep beh ding, ken na chingpu ding ahi le zong overtime sem ding ahi pian zong hih ka minam a ding ina ci-in a nai 1 sep beh ding ina tua sung pan ina just a dollar a day bek mate. Tua pen piakhuai mahmah hi ci zong ken khatvei hong hanthawn kik nuam lai hing maw. Tua ahih manin ah Project 2030 ah ZDFI email ah mate tua panin ah kizel thei hi, anytime mate tua panin ah na zel uh panin ah tun ya Pu Thang Pin suaksak in ah ya 2030 ZDFI2030@gmail.com mate, pay to the order ci ding maw, check nong gelh phial uh le zong ai kei a le check bel hi lo dah hi a zel a maw, a zel min ah pay to a cihna maw. Tua taktak ah ZDFI 2030 tua na gelh leute, ahih kei leh tu laitak bangin ah nong et ua le zong na lungsim uah hong lawng kha ahi zong tu laitak lianin ah hih QR scan bang mate, na phone uh tawh scan leute tua hong a piak nading maw, hong lut lian ding hi cih zong tua hih pen tawm cilik khat hei dan in a koih lai ni in ah. Tua sung teng bangin ah mate a scan nuam i mah le zong tua minute 2 minute 3 sungin ah maw, hih cia koih lai ni in ah, hih tak panin zong na scan un. Hih pen dena i hong gensa mah bangin ah ko teng khempeuh pen ko hong ki guarantee mahmah suak ve maw. Hong kikhem lo ding hi. Hong zuphial ta zen a maw, hong kikhem lo ding hi. Pawlkhat in hong gen sagawp thei e. I pawlna khawng te bel a sum deih man uh hi khawng ci mawk in. Peuhmah piang a lungleng zong ngah vet lo, a piak behbehte hi lai kei ve ua. Ko teng bang pen nung lama mate i kidon ahi million project mate, 10 million project a bang a seh a pia ziahziah te pawl maw. A pia ngiat, tua khit banah ko teng nangawn zong mi i cih manah ei panin a pan ni ci in ah, ko teng ngiat mahmah in zong tua hih project 2030 a dinga ni khat dollar 1 mate, tua pen kum 1 ai a pia tawh, kum 2 ai a pia tawh a kiom zihziah hi in ah, pheksa ko teng mah zong a kidong pah ciatciat. Ahih manun ah hih pen personal mi a ding metna, mimal metna hi peuhmah lo maw. I gam i puah nading koi ci danin ah pai leng hoih ding hiam mate, i minam sungah tua nunga kum 1 tawntung ko bang hih ZDF tawh ZIUSA hi huam sungah om teng khempeuh maw, kimu ciatciat, kimuhpih ciatciat, meeting kimuhpih ciatciat in ah mate, makaite a lom a lom in ah siate lom cih khawng, tua ciangah khua makaite lom cih khawng mate, in ah tua ciang a khua maw, a khua makai lom cih dan, tua dan ah a lom a lom ah kimuhpih ciatciat in ah, limgen bang lak leng bang ZIUSA in bang ahi nai lohte bang a nasem kai ve ua, tua dan ah kimuhpih cih pen maw. In tua teng deihtaka ka kimuh kit uh cianga i mipi teng khempeuh hi, makai teng khempeuh hi deihna lak kithei in ah, i painop dan zia leh mate, koi ci dan a gamta leng cih pen tua teng panin ah ko ka muhkhiatna tungtawn vua, aw hih bel minam vai ahi mawk ahih teh mate, politic vai zong hi lian lo, batayi vai zong hi lian lo mate, in a vekpi a kigawm khawm khat hi mawk ahih teh, koi ci-in a pai leng hoih ding hiam cih ko i muhkhiatna tungtawn a ZDF a in ah panmun la in ah mate, hih sum kaihkhopna ah koi ci-in ah develop to thei ding i hiam cih ka muhna tungtawn vua hanciam taka tua hong gengen hi ung maw. Tua ahih manin ah panpih huai mahmah le lungmuang takin ah, iksik lo takin ah panpih leucin, ahih kei leh kihel khawm lehang mate, hih pen sum het lo ding hi hang cih pen hoih takin ah ko hong guarantee ngam ung maw. Tua ahih manin ah hih taka scan a om, na scan nop, na scan un la, tua takin ah direct in ah na ui commitment mate, a ni khat ciatciat in ah pek khat pek khat tan nong pia phial uh zong, ahih kei leh kha khat ciangin ah mate tua zah thei zongin ah na uh khensat dandan maw. In khatvei ciangin ah si sum piak vai zong gen vang lak leng, lom piak leng haksa kisa hi ve. Ahi hang a beuh a beuh a pia leng, a bang lo ka khat a na khat tuan khol, kithei tuan khol lo, kithei tham tuan khol lo ci mai ni. In 20, gentehna mah 20 pia ding maw taw. 20 hi leh pen 20 i piak pen tua zah pia kithei tham lo napi in, ahi hang thum vei li vei khawng pia leng pen hih na cing ziau ve. In ahi hang a kha khat cin ciang pia ning ci ding ahi deng pen a 200 a 300 khawng tungto khawng tawh kibangin tua khawng hi leh haksa kisa thei maw. Tua hi ciangah hih mun sante ah mate a beuh a beuh in ah gentehna tak tua ka gen dan mah bangin ah maw, ni 7 ai, dollar 7 hi lian e maw. Dollar 7 ci ding ah, Sunday ni maw, Saturday ni maw, na uh ut ni khat ah hong khak leuteh, tua pen theih loh ka khat ah pen na uh pen kha khat ai cin ziauziau ding e. Tua pen lem peuhmah. Kei bang ka inn ka puahna tawh genteh bang lak leng, hih inn khat i lei ciangah pen teng tampi a man ahi ve maw. Inn khat lei leng teng khat teng nih. Ahi hangah ken tua ka omna uh bangah inn hoih lo in ah, a sia ka lei hi in, ahi hang tawmtawm a puah ka hih ciangah, bangah a lom bei ding pen bei lo, bangmah bei khol mel lo tawh kibang e. Ka van leite tu kha bang hi leh a bang hon khat lei ci dan e. Mai kha ciangah a sual pawlkhat lei ci dan hi in ah. Tua dan ah ka hih a leh pen sum leitawi mate inn bangah longpi a teng khat teng nih lak kul lo a, ka inn pen a brand new dan khat ah tu kum a a kibawl material teng tawh mate zo zia ve. Tua dan mah khat ah zong sum i piak ciang zong tua dan in ah tawmtawm ta in ah a beuh a beuh in ah pia leng nuam hi ci maw. Tua khat a kihanthawn nuam kawm lai hi hang ei, scan na zong om cheuchau lai in ah, na na scan un la, ZDF mate thungetna mah tawh kipan ciatciat i hih manin ah Pasian in zong hong lawhcinpih ding hi ci-in ah um ngiat ding maw. Tua ahih manin ah tha hong pia ngiat un ci, tha hong pia ngiat un ci ciangin ah ko hong pia un a ci hi peuhmah lo maw. Hih pen ko Nauteng i sawltak kai ve ua. ZDF tua nong muhmuh teng uh pen maw, ko teng pen a sawltak teng hi na. Tua tak tengah ma pang khawm ni, tha la khawm ni cih pen, tua pen ken khat vei hanthotna tawh mate, i mapan ding zia maw, tuam khat i sumpiak lian ding zia tuam ang gen ni ngei, lungdam ei. I hun zong pai toto na, pite pute, idea thak dang khawng le comment dang khawng om hiam maw, tua kikal sung inah? Comment dang lel muhmuh lian, ken ang khat kong beh lam nop ah. ZDF pai inah Zomite khempeuh bangci a un mang nuam cih idea kinei hi lo. Kiu khat pana damdama nawh pai ding, hih zawh zahzah hih ding cih mah, sep zawh zahzah sem ding. Zomi Development Foundation Institute cih pen, foundation pen funding tawh kisai, institute pen research tawh kisai. Sum i neih leh foundation lam tawh deihtak a na kisem thei. I neih kei leh institute tawh research bawl ding, koi dan inah bangteng kisem thei ding hiam, idea piakna tua lai phun a maw, dena i gengente pawl tua lamah kisem ding. In Project 2030 pen damdama pai ding nawh, hun saupi ngaihsutna hi maw. En, ong kihel zoten Project 2030 sunga vai khempeuh pen thei ding hamtang. En page na na pai leu cin ZDF ai ngimnate zong a vekin a kigelh maw. Tua sunga bangteng kingim cih, bang sep nop dan. En a sum om le bel sep theih ding tampi om inah. Ahi zong inah human development lampang ah i ciang inah, hih thu i gente zong khat i community education tawh kisai lam ahi phial zong khat le khat, tha kipiakna lam ahi zong khat le khat, mailam hun ah koi dan inah US tung i teh cultural different, cultural ki culture lam tawh kigamlatna, tulaitak bang tax season ahi ciang a, tax season sung a bangteng kisam cihte pawl zong a dang nasem business te na bel amau i personal tawh gen tek sam ahi zong inah ZDF ai inah mailam na tawh rante pawl zong kihanciam nuam. En hih ei omna gam existing government tawh zong bang dan a koi ci dan a hanciam khawm thei ding, i sep theih a kiu khat pan maw. En i Kawlgam vai kilunghimawh pia cia i mi Zomite koi dan a kipan thei ding, kiu khat pan hih theih bangbang hanciam ding ci hi. En a taktak a ZDF ai i summit a beisa kum a bawl a pen a kingim taktak pen ZDF ai pen Zomi Innkuan innpi nuai a om ding a ki-ut. A tomin ken leng maw, en tua hi leh limtak a Zomi ta ding na saupi tak a kiu khat pan kisem thei ding cih tua ki-ut hi. En pawlkhat inah tua tel lo i ciang a khat veivei kimuhkhialhna om thei maw. En ZDF a i proposal taktak pen Zomi Innkuan innpi nuai a om ding, tua Zomi Innkuan local te tawh kibang a om ding in long term plan a kinei. Tua pen proposal kum hi khawmpi a kigen ahi zong tua kipass lo. Ahi ciang a lawlaw se board nuai mah tawh kizopna om hi cih. Ahi ciang a board in a gel khempeuh peuh amau hoih a sak a tua kizopna bel om cih maw. Tu ciang hi inah tua i tel ding mipi inah tua zong neng khat ong behlap nuam ing maw. En, pawlkhat inah a bangci hiam ci a tel khol lo a kikal lak pana ken ci verification kisam hi kong cih maw. En tua neng khat mipi inah tel theih ding kong gen nopna hi. En, a tuampi hi lo maw. A tuampi hi lo. Ci hi. Deninah Valentine Day tawh kisai a piankhiat a phit pawl a pong. Valentine Day bang tan bangzah kum le khat a tamai phi a, nong yu tai poi hu pong neu tawh kua phi su ba cih dan khat pian a. Tuna tua zong dotna zong pawlkhat maw, ong ente na na thei lai ding uh hiam? Tua dotna Cian den ina, Neng khat a serious ta ta gen maw, ngen tu neng khat a fun deuh ngen maw. Kolsak deuh ni ci maw. Kolsak deuh ni ci maw. Tuang khua pak kizatna thu hong gen phot dih aw. Tua Valentine Day ni suang khua pak kizang thei mawk ding hiam? Gia gua maw. Tua bel nang man lok ngel ding ai maw. Suakta ziahziah ding ai gua, na upmawh limlim na gen vo. Comment a maw. Bang na hi, ei mite pen i kihanthot nop khat dong maw. Suakta ngiat ding. Tuni hi US gam a te khong pen naupang te khong na khong hi leh, lawh diang lallal kei e, pek taltal kei uh e. Suakta mahmah e. In ei mi sung pen a tamzaw ei Kawl, ei mi biak kikin a hi, Kawlkap ukcipna dan a khangkhiate maw. Tua pen i gen nop duk i gen ngam lo e. I khingkhang ki om kheukhau pian e. En, a hiang a la gen nuam cimcim ci dan in maw. A hiang tua pen beisak ta ding. Tua kipanpan tai ve. Suakta takin a gelh ziahziah maw. A man a dik kei le zong phamawh lo. Tua pen kuaman bangmah hang ci peuhmah ding le ut bang khat gelh limlim vo. Dotna hi mawk ai ta maw. Ke, kuaman la gelh na kei ve ang en tengin, typing lem lo ai dia. Lingpak bel hiam tangin te um ing. Tan sihseh maw. Tan sihseh. A background maw zong san ai te maw. Lingpak. A enten zong ngat lai vo, hia pi ma. Khaten ngat lai sai. A ziahziah vo, a ziahziah vo. Ko Tulsate mah a khatna ngah pah lian ne wa, LV Sian Kop Vung. Ama bel theih khak kei a le, banga, wa, a pau hi. Mi mawkmawk hi kei mah zong tulai. La bang sa thei maw, wa la Pu Mang Seng guitar khat va la sa phot dih ve. Ya bel a guitar le la sa khawm lo ding. Kituak thei lo. A la sa masa ding ba kia guitar tum masa ding ci kha dih kia bel. A guitar pai le a la pai kibang lo maw. Lingpak. Vaupak ci, Maxi Mungno in. Maxi Mungno in Vaupak ci. Vaupak maw. Vaupak gen dih vo, koi dan kha lai hiam pasal te nih in a. Inn lamah Vaupak. Kang e maw vau. Vau a kang hi mah. Bi Lingpak ci Daniel V in a. Consultant pu na zia pe ta maw a ci ci lai ngei tuni ka lung. Leng Masel Pak ci le le. Masel na tuam pi ka ni Leng Masel Pak. Leng Masel Pak. Namtui di ve maw tua. Pu Mang pi ma activity khauh mah tuni maw. Valentine Day activity. Ong kah kik ciang mah gen san ni mah tua maw. Pak zong a buai kei ci lo ya mah zong tuni. Pak zong a buai. Nidang i Zogam a pak kinak zon mahmah e maw. Bang pak ci ya tua pak, thang kei khat e. Kizuak kina. Hau lo bang om e. Pak zong. Titkhuah. Kawlpau le titkhuah ci te. En pen tampi tak nei lo ya tua te pen. Pak nam khat om e maw. En tua khat kina. Ai ve. Sawt pian ta na, a man pen nambat B na maw. Lingpak. Wow, tum mawh pen man ei pai san pen. Lingpak, lingpak, lingpak. Lingpak a ci peuhmah man. Lingpak san silsial. A ci. Gen dih bo tua ba khala. Gelh ziahziah dih bo khala maw. Khala, khala tel ding hi. A kang, a eng, a vom, a san. Li om ei. Kang, eng, vom, san. Kang, eng. Pu Mangpi mai na hua emoji tong su phei e. Red heart maw. Pu Mangpi bel ka um maw hi kibuai. Maw pe man lo ci den kei ven cin kum sim. ZDF pute in bel pe man lo hi den kei la lin. Tutung bel, tutung bel a ci dan maw. Tutung bel pe man lo. Tutung bel. Di san ci. Piangpi kual na mina. Di, nambat di na san ci. Ai ve, tua bel baih mahmah e. Maxi Mung Non zong san ci. San maw. Ai sai. Lungdam ei, ong bang cia activity khat a ong lut naute maw. Tua pen fun activity ding a kong gel uh ei, Valentine Day ni maw, ko hih theih sunsun uh. Dite la pa pe man lo ka hi uh te cin maw. Tulai khangno te ka ru lua uh ia. A ci dan maw, a bang ina. A romantic sa ci nuam, ni dang a ru ci kei ci bang ru hi mawk ding a ia ci na lungkham mahmah. A san bekbek in tam ngah ve e. San vive hi ei. A san la gen ziahziah ni ei. PL Buite san. Pu Mangpi in bel min pak pia man pak pe lo sese te a san lo deuh khat at le bel hoih ding hi ve aw. Ni a lo dan dan khat. Ai ve. A phi zong gelh ta ni ia san mah hi pah ei. Lungdam mahmah e, san a ci peuhmah pen a vek a Arman lian ei. Ling pak la san. Pak la san maw. San hi ei. Arman hi lian maw. Nasia mahmah maw dotna. Sangsiate in Valentine Day card kum sim tampi ngah. A na man, B na man lo. Tua khat. Sangsiate. Gen dih ni, teni na gen khin a ngei tua vai maw. Kawlgam lam sangsiate khawng in le. Kum sim tampi ngah ci maw. Tua man maw man lo. Gen tek dih ua, gen tek dih, upmawh tek khat gen pong dih ua. Pu Mangpi na thei lo hin ci nui bek ei. Ngah lo hin ci man zong. Tua le. A piak lam bek hi lo man zong ngah lo hin ci. Sangsia. Sangsia sem ngei ten thei ding ve tua maw. Ai ve. Ya, Maxi Mung No in a man ci. Thu ngai hin, a phi dan thu ngai. Gen kha dek tang e. Thu ngai peuhmah bel te, pa dena gen teng a tom lo a gen teng a kidong i lele maw. B ci, man lo ci. Man lo ci. B guan namin. Man ci. LZ Khai in a, B ci. Man lo ci. Kim vet kei, LZ Khai in a. LZ Khai. Pu Mangpi in bel Alman ci lian lei ua tenga. Alman ci ei tua. Tua dawnna bel ngaihsun a kei maw? Sangsia ten Valentine Day card kum sim tampi ngah. Research gen ya. Tau kul pian mai ve. Neng khat a level sang pian maw. Steve Harvey ci dan a survey say. Ding, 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 te na wa, Family Feud show dan maw, ni dang lai. Ai ve, tua ci ni man maw. Sangsia te tam zaw ngah man. A lai sai wa, a man, a sa lo khat om leuleu, piang no. Suk te na. Sangsia sem ngei pong a de. Ei la, ei Kawlgam lam bel neng khat a effect tam maw, ei maw. Ei gamdang research ai te maw. In, a hiang a tam zaw gamdang. Hong kipat khiatna pen amah England pan hi in maw, birthday hi, birthday card cih se, ci dektak zen, Valentine Day card piak maw. En, England pan ahih cianga West, tulaitak a thang mahmah bang hi a Western Hemisphere hi cih maw. Tua lampang ahih cianga hi England khit ciang US hi na tampi tak. Sangsia lamte tin tin an zong gen ka naupangte bang zong Valentine Day party mau beisa kala bawl una sangsia ta ding cia hin ko bang sai va pai ba lei kei ei lei kipiak ding sang a kha a sang a piak ding tam bei zo la kilawm pia ne maw. Guai hi ding maw ci kei kha tam a yang a sangsia te ei Ei lam banga bang lo e sia ka rawh puai tawh bang kibang dektak phial zen maw, en a Valentine Day ti tana hih khol lo i cia maw. En amau naupangte na ka sia tua pen a ding, ka sia tua pen a ding ci amau sia ka rawh puai a ci a diktaka bawl lo anga hih Valentine Day ni pen hun dimtaka zang uh ci ni. En tua khit cianga sang mahmah pana zong a Valentine Day pen limtena ka pai uh ci mai ni takan Valentine Day party dinner ci na a taktaka fundraising ai ve. En va pai ina, party a va pai ina, a nek ling hi Italian food, spaghetti maw tua va lei e mangan. En a sanga dinga fundraising bawl kawm hi pa. En tua khat a sang siate man zong tang ziahziah pai maw tua lampanga. En tua khat ei a dinga culture hi, Western Hemisphere culture khat maw tua sinna zong hi ci maw. Ka lai sa ya dot nang dong lai maw nuam ei ci. Ya Pu Daniel Mang in bel sang sia kisem le hoin ci ci. Lawmpa a kat ngah lo san da piah tai. En kha kiau ngei leng hi maw. USA, Rome, Greek, England. Koi gam pan hiam uh tua gen dih ni. A phi ta ma gen den ma. Gen kha zual kai ni ngei la. Gen tek di bo le koi a, koi mun san pan kipan. Dena pen kipat, kuan, kua siaten tam a ngah hiam ngah lo hiam hi ven maw, tun bel koi pana kipan maw. Sang sia sia nem sem nuam khawng om dan hi. Tampi kipiak, kikhak ngeina bang gam pan hong kipan te. D ci lian ei wa khatin. LZ khai ina D ka lai sai. Tua bel mi khun pau dan hi. USA pan maw, Rome pan maw, Greek pan maw, England pan maw. D England ci PL Vuiten. D England, England mah ci e. Sia sem ding pan zong England mah ci. Piangpi bawl a men USA. America first mah ci pian mah. America. Pu Donald Trump a tong kituak zen. Lu li tam mahmah i ciang a. Tua zong a hi thei lo thu e. US a. A mimal in a tam zaw, tam zaw mawk mah lo ding maw, maw tua zu ke lian sang bang bel. Tam zaw ta ding hi ve. A yang UK ciang tawh European tawh, tuna mah European hi level. Kithei lo maw, kikim mai thei. Europe maw. Europe gum. Rome ci, ya pa win. Rome ci. Rome maw, Rome pana. Dena Rome vai zong gen hi te maw, Greek zong pai lai ve maw, Greek. Mai ve. Rome te mi masa te hin, tua i Cupid lim te khong bang amau i nat phaya te vive lu ya maw tua. Ai ve. A phi gen ai ve, ni, kua le hua ta kha dak Kawl pa da phi ga ci zen. Maximum no ina, no te ai ve. Ei, lungdam ei. A phi a man pen England maw. England pana Valentine Day ka tampi tradition hong kipan khia. Tampi amau khak khia masa. England. Tua khit ciang a, ei US ong lawh ci ni maw. In tuhun ciang a, a tam khak penpen, tunai a research en bawl leng naupangte kong kikhang mahmah ci bilbil hi khat le khat maw. Lawm le gual maw. En tua khit ciang a ki-it a kingaite. En tua khit ciang khat ah Valentine Day card pen hi card a zuakte in a, ahi, research a bawlna uh ah Christmas card tam kikhawng penpen tua khit ciang a Valentine Day card a nihna. Oh, hi lai veve maw. In design khawng siam in ahi le hang a billionaire khawng kisuak thei ding na hi pe maw. Christmas card le Valentine Day card, Valentine card bawl leng maw. Pek khat pek nih bang hi na ten thei leng maw. Sikua hih theite, design hih theite, sum zon nai maw. Tampi ni e. En, hong kileisak le in a bang bang a bei lo computer tawh design hi na tua zuak hi le online a maw. Hong kilei le pek khat pek nih le tua. Tua pek khat pek nih pen mi nih mi thum in ei design hong deih le hong lei na. Tua pen hong kigawmgawm le sum a tam hi le le. In min, tua tua hun hi holiday season ci-in ah, Christmas khawng ci mai ni. Tua bang tek taka kibawl. En Valentine Day maw, kipat lai amau handmade cia maw, na khat tua lungtang lim khawng pen, nidang khau phan te pawl khau phan dan ahi, ahi kei leh hi amau nidang a lai tungah bang cia a khut uh tawh hi. Bawl tawm maw, khut bawl. Tua dan a, en a khut tawh handmade a kipia ngiat nidang a te bel maw. En tu nau pai ciang a, a neng khat lai khawng tawh kihen a, bang cia technology ang san tawh kituak a, tung ke zing khawng ciang, bai a, hi tulaitak a IT, AI ang sang mahmah ci leng, AI khet tawh kituak a, mi khawng bang ci cia, i assistant te khawng tua Valentine Day, bang ci cia wishing mate, tua va puaksak ko cia bang cia, kamtai a kizang thei ding phial le kilawm. AI khet sang lo mahmah ta maw. Ei tang a paisak ding e. Ei tang in nang VR tawh maw. Kei tang in a, ya Pi Lulun kiang ai kei le Pu Mang Sian kiang va pai in la, Valentine Day nuampihna thu va gen sak. Ei sang siam zaw ding i lai ei ve. A gen na maw. Pen tua chip khat a gen uh bang tua chip tua hi lok tua, Elon Musk i a test bang pen gen le. Ei ngaihsut theih tua i gen i theih sanga tamzaw thei cia maw. En tua pana man, bang cia na tampi tak calculation, algorithm tam sang zaw cia. En tua ong mian mawk le, bang cia dena hi, but hi khat te pawl bang pen ong bang ci pai ding hiam maw, ai khat a lam nai sai dang khat ang pai thei ding ci mai ni. IT lam lut kha maw khin ni. Dotna dang khat om lai maw. Euro. Yes, hi lel ei, upmawh. Upmawh gelh suk lel vo, A, B, C, ut bangbang. Pawl kha na ChatGPT ai kei le Google khawng sang le mu pah lel ding a maw. Tua i mi khawng teng. Google search pak maw. Tua pan ma kidong hi cia maw. A fan ding thei yang, a nuam thei ding ai kei le maw. Gelh ziahziah vo le. Gelh ziahziah di vo le bang teng khawng suak di a maw. Ya, maximum no in a 1 billion. 1 billion. 1 billion. 5 billion. 100 million, 10 million. Si a, Pu Mang pin bel thei kei limlim in te den a. 1 billion khat te, one zong. Oh, 1 billion maw. 1 billion bel nih patai. Ai, 1 billion. 1 billion nih. Billion a nih nei ta ngei. Billion a nih. Tawm san lo e maw, billion. Dollar den a ci dan a khat khat dollar khat bek zong billion a hi ta e maw, a khawng te. Ya, a bek khawng te. A bek khempeuh bek hi khempeuh billion bang bek kidei khol ken cin maw ya. A million ciang in zong lem mah ta sawk ve maw. Billion khat cin nang, billion, million khat cin nang zong tampi mah a kisam mawk in maw. En tun kat zuakte en le hang. A kat teuh pek khat le pia 50 cih khawng le dollar maw, dollar khat le pia 50 cih. Hang tua pen tampi tak hi le tampi mah tungto hi mawk in maw. Piangpi gual na min a B ci. 100 million ci. 100 million. LZ khai in a C ci. Aman 1 billion mah ci. Billion thum. Billion na thum pha ta ngei. Billion na. Ei, li khat kibehlap lei PL Guiten zong. I na ci. Kei bang ngah lo kaih teh, tam ken teh C ci. Wa, Sian Kop Bung in a. Ama tawh, ama a dok teh tawm khat kiamsak ei. 5 billion bel ngah ci ngam lo maw. Sian Kop Bung. Kei bang tam ngah lo kaih teh, tam ken. Tawm mahmah ding e, Zomite zat dan tawh kituak le kei ngaihsut dan bang maw. Tua le nena i sipua pen ei mi sungah phit lo ding na le maw. Phit lo ding tua pen a phit lo dan ding bel thei. Thugen siamten na pasalte uh, no ut dandan no hih masa leuteh cin a, Zomi pasalte maw. Tuni Valentine's Day hi ei cin pak khong va pia le hang zong en a mai kum ciang ei kiang kitung kik ding i sak le i upmawhna bang vet lo. Ya. Tua hi lailai ei ciang a maw. A sung pia suak ve. A sung pia mahmah e. Facebook a reel a kigelh dan a, a zi in a van teng le na sum khong pak khong maw, tua ma khol na ngai ta pia in a manlip taka sen khol in a kong khak. Tua dan a hi maw, lut ding in a pak kisak, oh, a sum a pak mu, oh, tua dan a hi. Amah le amah ki surprise maw. Amah le amah ki surprise. A pasal bel mawtaw hawl a tu e maw. Tua dan sam simsim dan e maw tua le. Tua dan hon khat kiom dan hi. Ahi zong e, tuni bang kei, ka zi off day a lang hi. Bang a cheng puam hi na, ai, sem kei ning a ci lian e maw. En, tua na gen le, ei thei lo hang a, bang ci a communication sung a tua pa ong lut e maw. Bang ci a tua na ong sang khai khat le khat. Itna kilahna. Ci ni. Ka lai kei bang hai. A sum sang ngetna thupi zaw hi ci maw. Hai bang mak hai te bang ka vai khak ngiat e. Tua tungah customize thei na. En, tua tungah bang a lai a bang hiam ci le. Sorry. No return or refund. I ci le ne. Zi pasal i ci pen, ki refund thei lo, ki return thei lo. Tua i ciang a, ha ta ama ke thei na. You will be stuck with me forever. I ci le ne. Na ut na, na ut kei zong kei tua pen, na om ngeungau kul ding hi. I ci le ne. Tua khat bang a pia hi nge kei bang maw. Pi gen ta ni. 1 billion val maw. Lungdam mahmah ei. Billion, billion in zo maw. Billion, billion na vive suak hiang ei. En den ai cih dan, a hih thei. Kat, design a siam thei te na suai nei le, sum ngah theihna hi maw. Holiday season te a hi na zuak leu cin. Tampi bang hong kideih le, na design bang kideih le, tampi mah, a teng bang a zong a om e, tun hi khong a pawlkhat bang amau bang hi nei a ci leng design a an zuak in a, tampi amau ngah. Tun nidang a kan sepi lawmte bang zong amau limsuai hi, ci le le a zi bang limsuai. Zuak in tampi mah ngah uh e. In kum khat a pe amau, i, ei US a pen pongman middle class te bang a 10,000, di 50,000 ci pian maw, tua gol le ci tua pen ngah haksa lo e maw, tua hi le maw. Zuak le phit phit le le ci mai ni, na sem khol lo tua dan tawh kivakvak thei uh ci ni. En tua khat ei mite a dingin a idea thak khat ci ni. Ni zong khong ciang khang thak ta dingin a, hoih ding hi ci tua. En a tawpna Tak, tu ciang ngen teng lungdam mahmah i maw. En Pu Mang Sen hun hial bawl ta ding hial i maw taw. Ai ve hi. Nuam ta kei hang ina. I gen ding pen tam a cia tam hi na. Tuni a kizo zo lo ding. Hi za zen ina maw. En Pu Daniel Mang in bel a sumin thok nuam zong ci ei. Ci ei. A man pen a pak pe lo ina. A suma thok sak to ding dan hi a zi maw. En, zing ciang na dong ning ei. A kithoh mah hiam, a kipia mah hiam, a pak maw, sum maw ci maw. Kinai lali teh. Ai ve lungdam ai, tuni na ngen a kawm a peuh tun bang bel, 20, 30 a om lai na. In, tawp ma deuh ina, Valentine Day cia tawm khat a gen ih, te mate den in zong bel tawm cilik khat, bang ci de minam vai za deuh maw, hua a laizang kim pawl ah. Sandwich dan bang hileh a laizang ah kikoih khinkhian pua khat om in maw, tua zong, nana ciapteh sak un la, na ngaih kik nop leh tua kim ah nan pai kik un la. In, ken a tawpna ngiat ah kong gen nop khat kiau bang mate. In, hih itna i cih pen, bang ci ding ia, a yaung a sin a nan ia ta om tuan lo napi na maw. A om tuan lo napi na ai hang ina mun khempeuh ah po thei maw. Ina amah pen a kimu lo tawh kibang napi na mun khempeuh po thei cih nopna pen, migilo i sakte tungah zong tua itna pen po thei kawikawi mate. Ina a nuinui a maitaite tungah zong na po thei veve, a maitai ngei lote tungah zong na po thei veve. Amah pen a special ngiat maw taw, itna i cih pen special khai ci. Hi na, a tua pen koikoi ah mate i lawmpate hi zongin ah, i lawmnute hi zongin ah, tua itna pen na na tuh leu cin maw. In pasalte bek i tuh ding cih zong hi tuan lo, numeite i tuh ding cih zong bek hi tuan lo. In ah pawlkhatte kidimen thei, ei mi sungah bang a tamzaw maw, in ah i cih dan a, numeite in ah hong tua cih leuteh ci e. In kei muhna bel hih itnate pawl pen hong tua cih leuteh cih zong hi lo in ah, ko pasal pawl zong maw tawh ka hih gemgam veve sam uh hang. Hong tuh leu cin ko tungah zong po thei lua hi cih khat mate. In tua i takte itna pen a koikoi cih om lo mate, kituh kawikawi ding. Tua hi leh itna pen amah pen a khaici pen tuam ci ngiat, nam tuam ngiat i ciang hong po lel ding cih pen tua a tawpna mate i vaikhak nuam a ngei leh. Dotna hong bawl lai ve ua ci. Dotna ding tam hong dong lo leng, zalam cia kidot diam nawn lo ding ciang tuni aitang tua zah pon ni maw. In ah Mai lo mun ah tua dan a nuam thei ding maw, om sunsun tawh hong en ai teng tawh bang cia gualnop theih nading in ah hanciam ni. Tua hong en ten zong thu na gen nop uh leng zasak leu cin maw, na gen nop valval um leh hun hong kipia ding hi. Den a mai a gen sa dan mate. Mipi a ding phattuam nading gen thei ning, gen nuam ing na cih leh hong zasak leu cin hun hong kipia lo ding hi, hun hong kizonsak ding hi cih maw, tua hong theisak nuam ing ei. Ok, lungdam ei leh, in ah i ZDFI hi mailam kalsuanna Project 2030 mate. In ah, hun tawp nading in ah Pi Lun Hun nang thungetna tawh nong khum dia. Ok, lungdam, lungdam ei maw leh, thu ngen ni ei leh. Topa, nakpi takin ah lungdam ung ei. Ka kipat ma un ah nangma kiangah thu kong ngen uh a, ka tawp dong un Topa bangmah nawngkai buaihuainate om loin, hong ente tawh lungnuam sa in ah, nuikawm sa in ah, Topa Pasian aw, hih live hong mansak na hih manin lungdam ung ei. Zomite ka omna tek vuah Topa aw, a ki-it diamdiam thei ding leh Topa aw, khat le khat a kihehpih diamdiam thei ding in ah, tuni ka live uh Topa Pasian aw, thupha hong piaksak in. A ngaite in zong Topa aw, itna a khahkhia zo ngiat ding, nupa kikal hi ta leh, tate le nu le pa kikal hi ta leh, Topa aw, nangman ka Zomi sung vuah Topa itna mahmah kisam lua ka hih manun, tua itna in zawhlah nei lo ahi, zawhlah nei lo a, maisak zawh loh nei lo ahih manin ah, tuni in ah Topa Pasian aw, Zomi sungah nangmah hong it mahmah in ah, Topa ka minam uh zong a it ngaungau dingin Topa aw, nangman thupha hong pia lai ta in. Kal khat khit kal khat nong ompih manin lungdam ing. ZDFI in ah project ka nei uh 2030 zong Topa nangma min hangin a gualzawhna hong pia ding na hih manin lungdam ing. Topa Zomite a omna ciat at vuah lungnuam lo mite Topa lungnopna na pia inla, dam lo mite damna hong piaksak inla, tunin sepna bawlnate ah Topa aw, mabing mite Topa Pasian aw, aw, mah kihonna nong piaksak ding utin zong hih lai mun san panin kong ngen khawm uh hi. Mailam ah zong Topa hih bangin ah live te ka khah khop theih nadingun ah Topa ZDFI makaite mahmah zong thupha hong piaksak inla, kithutuak semsem le Zogam Zomi adingin na lianpi tak ka sep zawh semsem nadingun ah foundation te a semkhia zo, a phutkhia zo Topa kipawlna muanhuai hong suaksak ta in. Ka Topa i Jesu Khazih min suangin hih live nong zawhte lungdam thu ko kawmin, mailam ka nuntakna khempeuh zong kong ki-ap phau hi hong san ka Pasian aw. Amen. Amen. Ye lungdam ei le, next live ah. Kik zel ni maw. Na.